Nanku uTirelo ekhangeleka ingathi unomona ngonompumelelo. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ku-season 2 episode 8 wezingane zesithembu sibonile ke umpumelelo elungiselela uba eyohlawula kulo nompumelelo mnguni caba ke wayethathe ubuntombi bakhe, so kafuneka yohlamba loo nto kanye yohlawula kowabo elotyala. Hayi ke phambi kuba aye umpumelelo wafowunela umama womntwana wakhe uTirelo emxela ezi ndaba ke. Othuke ke uTirelo athi uyohlawula unompumelelo osele emithi umntana and emithele omnye umntu, kutsho uTirelo. So kwidayari yakhe ke uTirelo aqhubekeke ecacisa ke uba hayi yena ebecinga uba abazali bakanompumelelo inoba sebeyiyekile into yentlawulo okanye bayiyeka into yentlawulo kuba unompumelelo waye wamithela omnye umntu. Waqhubekeka ke umpumelelo wachaza ke uba uthenga nembuzi uzokhupha nayo nenkomo. Hayi ke wazanza ngathi ungumntu o-understandayo uTirelo, kodwa ekugqibeleni ke ngoku wathi kumpumelelo kucacile uba uzawulungisa nezinye izinto. Xa buza umpumelelo zintoni ezo nto, watsho emkhumbuza kaloku ngabantwana aba bakhe, wathi what about your children? Umpumelelo kaloku caba akakabhatali for ii-damages ba emithisile. Hayi ke umpumelelo wamqhatha ke wathi hayi kaloku bona bakhona, uyabo, so abafani nompumelelo ongasekho in the picture, ngoba ngoku caba uthi ufuna uvala ichapter kanompumelelo, so ufuna yonke into edibene nayo ayazi uba uyilungisile bazokwazi uthi move on kakuhle. Andazi noba ndirongo, kodwa ndine-feeling yoba umpumelelo, if it was not for the show, andiqondi uba ebezawuyenza umhlawumbi into yohamba ayohlawula phaa kulo nompumelelo. I think it's also part of uba befuna uba ne-content for ishow, noba beyazi kuba yinto ekufanele uba uyenzile, but noba seyigubhulule kuba efuna uba kubekho i-content for the show. Hayi uTirelo kodwa uyaphapha sana. Leba acinga uba fana umntana abantu makangahlawulwa uba ethethe ubuntombi enxeba waske wamithiswa ngomnye umntu. Idibana phi kaloku sana yomitha umithe emva ubuntombi bakhe sebuthathiwe ngumpumelelo. Khanikhe nitsho ke nina ke uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto. uMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.